Bienvenue à Paris, aéroport Charles de Gaulle, il est 12h47 en heure locale et vous pouvez dès à présent désactiver le mode avion. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extraction de la consigne. Et nous vous prions à nouveau d'être attentifs aux éventuelles chutes d'objets avec les coffres à bagages. Pour votre information, notre salle d'arrivée sera située au terminal 2, hall K. Nous vous remercions d'avoir voyagé avec Air France et France et Sébastien Skating. Vous souhaite une très bonne journée, un très bon vol si vous êtes encore esclandance. Ladies and gentlemen, welcome to Paris at Charles de Gaulle Airport. It is now 12 to 1 p.m. local time, and we may now deactivate the flight mode. Please keep your seatbelt fastened until the indicated sign has been switched off, and be careful again when opening the overhead compartment.